Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз Кокойты Агуындӕ. Кредит чи райста, уыдонӕн карантины рӕстӕджы фадат уыдзӕн, цӕмӕй сӕ фиддонтӕ афоныл ма бафидой. Ацы рӕстӕджы уыдон нӕ бафиддзысты пенитӕ дӕр. Ӕфснайӕн банчы къухдариуӕгады рахӕсгӕ уынаффӕйы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны ӕфснайӕн банк пениты хуызы иварон санкцитӕ нӕ райсдзӕн, кредиты фӕдыл фиддонтӕ афоныл чи нӕ бафида, уыдон ныхмӕ. Ацы хъуыддаг хауы фӕлхасадон, ипотекон ӕмӕ коммерцион кредиттӕм. Ахӕм мадзӕлттӕ баконд ӕрцыдысты коронавирус ма ӕрбаласын ӕмӕ ма апарахат кӕныны фӕдыл цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уыдон фӕстиуӕгӕн. Срок ограничительных мероприятий до 13 апреля. Срок же оплаты кредитов в Сбербанке до 15 числа ежемесячно. Банк принял такое решение, что несвоевременно оплачивающим кредиты не будут применяться к ним штрафные санкции. То есть в автоматическом режиме все пени будут сниматься. Также вот этот указанный период, он не будет влиять в дальнейшем на кредитную историю. Фыццаг рады ацы мадзӕлттӕ ист цӕуынц, цӕмӕй банкмӕ бирӕ адӕм ма цӕуа, уый нысанӕн. Ам куыст ӕххӕст кӕнынц карантины уавӕрты ног режиммӕ гӕсгӕ. Банкмӕ мидӕмӕ уыцы иурӕстӕджы бацӕуыны бар ис ӕрмӕстдӕр цалдӕр адӕймагӕн. Ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус дарынц хъахъхъӕнджытӕ. Кредиттӕ ӕмӕ коммуналон лӕггӕдты фӕдыл фиддонтӕ фыст кӕм цӕуынц, уыцы хайадты уыд иугай адӕймӕгтӕ. То есть мы проводим дезинфекцию, в банк мы не запускаем больше 3-5 человек. То есть и при этом мы предупреждаем посетителей, что необходимо сохранять социальную дистанцию как минимум, ну, метр полтора. Мы делаем два раза в день влажную уборку дезинфицирующими средствами. Кроме этого, мы обрабатываем все поверхности, с которыми люди соприкасаются, обрабатываем ручки, которые тут у нас в банке, да, для подписания бланков. Кроме того, мы рекомендуем посетителям приходить со своими ручками. Банчы кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр хынцынц карантины домӕнтӕ. Сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕрмкъухты ӕмӕ медицинон маскӕты. Уымӕй уӕлдай ма рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕрмагонд дезинфекцигӕнӕн буарадтӕй ныхсынц сӕ къухтӕ ӕмӕ дезинфекци кӕнынц сӕ кусӕн бынӕттӕ дӕр. Ӕфснайӕн банчы сӕрдар ма банысан кодта, зӕгъгӕ, карантины мадзӕлттӕ бандӕвтой кредиттӕ дӕттыны рӕстӕгыл дӕр. Для того, чтобы ограничить посещение людей, мы, соответственно, ограничили и выдачу кредитов. То есть люди, сдавшие документы, они получат кредиты, но с небольшим опозданием. То есть мы распределили просто, чтобы выдавать в день по два, по три кредита, чтобы не скапливались люди у нас в коридоре, не скапливались люди на улице. Ӕфснайӕн банк льготон рӕстӕг снысан кодта 15-ӕм майы онг. Уӕдӕй фӕстӕмӕ та республикӕйы иумиагӕй уавӕр куыд уа, уымӕ гӕсгӕ банчы къухдариуӕгад ӕркӕсдзӕн пенитӕ бафтауыны хуызы иварон санкцитӕй ссӕрибар кӕныны рӕстӕг адарддӕр кӕныны фарстмӕ. Тедеты Роза Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Ивгъуыд аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Дзауы поселочы рӕвнӕлдтой ног бирӕфатерон хӕдзар арӕзтадмӕ. Кусджытӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ бантыст нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм бӕстыхӕйттӕ саразын. Ныр фатертӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты эксплуатацимӕ. Темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Дзауы поселочы 80 бинонтӕ абон систы ног фатерты хицӕуттӕ. Сырхлентӕ алыг кӕныны ӕмӕ фатерты дӕгъӕлтӕ дӕттыны церемонийы хайад райстой Дзауы районы администрацийы кусджытӕ. Уыдон арфӕ ракодтой ног фатерты хицӕуттӕн. Ошарыста Джоы арӕзт нӕ президент, нӕ хицауады уынаффӕйӕ. Мӕ сын стыр бузныг. Фӕнды зӕгъын мӕн, куыд районы хистӕр Сымахӕн та ма фӕнды зӕгъын, амондджынӕй нӕ низӕй ссарат, ай амондон Хуыцау раттӕд. Уӕлахиз ут, нӕниз ут, ерынбал чидӕриддӕр зындзинӕдтӕ ӕмӕ фыдбылыздзинӕдтӕ ссыди, уыдон уын Хуыцау зӕгъы ӕмӕ мӕнӕн ног бынатмӕ ӕрбацыдысты мӕ сын сӕ дзӕбӕхӕй раивтам. Ай амондон Хуыцау раттӕд. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ дзы цӕрынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Фатертӕ сты дыууӕ хатӕнонтӕ. Абон сӕ хицӕуттӕ федтой сӕ ног фатертӕ ӕмӕ баззадысты райгондӕй. Уыдон ацы хъуыддагмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты дзӕвгар рӕстӕг. Кокойты Лина у дыууӕ сывӕллоны мад. Ацӕугӕ азы амард йӕ цардӕмбал. Лина куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ 6 азы Донтобеты хъӕуы ӕнӕуавӕртӕй цардысты кӕйдӕр хӕдзары. Лина хъаст балӕвӕрдта Дзауы районы администрацимӕ ӕмӕ ныр йӕ бӕллиц сӕххӕст. Йӕ дыууӕ хъӕбулимӕ бацис ног фатеры хицау. Мах сӕрдыстӕм тынг ӕвзӕр уавӕры. Мӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын фыццагыдӕр нӕ президентӕн. Нӕ администрацийы хистӕрӕн ӕмӕ чидӕриддӕр хайад райста сӕ арӕзтады, уыдонӕн. Сӕ бирӕазон проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд Дзауы районы Бузалайы хъӕуы цӕрӕг Гаглойты бинонтӕн дӕр. Ӕхсӕз сывӕллонджын бинонтӕ мӕгуырау уавӕрты цардысты кӕйдӕр хӕдзары. Ныр ног фатеры дӕгъӕлтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты бинонты хистӕр Гаглойты Раулӕн. Уый нӕ басусӕг кодтой йӕ цины ӕнкъарӕнтӕ. Нӕ президентӕн бузныг нӕ хицауадӕн ӕхсӕз мын ис, мӕн хицауады рохты хӕдзармӕ стыр бузныг сегасӕн дӕр. Фыццаг рады дӕр фатертӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты иуыл тыхстдӕр чи у, уыцы бинонтӕн. Ахӕм нымӕцы ис поселочы цӕрӕг Кокойты Арианна дӕр. Бузныг зӕгъӕм хицауадӕн дӕр кӕй нӕм ӕркастысты фыццаг зоны ахӕм хорз хабаримӕ. Довольны стӕм. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта арӕзтадон фирмӕ «Шанс». Ныр хӕдзар лӕвӕрд ӕрцыд Дзауы районы администрацийы балансмӕ. Йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕмӕн сты, уыдон номхыгъды Дзауы районы рады нырма лӕууы бирӕ адӕм. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн сӕ проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн поселочы ма цы ног дыууӕ бирӕфатерон бӕстыхайы арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой, уыдон эксплуатацимӕ лӕвӕрд куы рцӕуой, уӕд. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Уалдзӕг ӕрбалӕуд ӕмӕ ӕппӕт республикӕйы ӕрӕвнӕлдтой быдырон куыстытӕм. Республикӕйы районты ӕххӕст кӕнынц хуымгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты тауынмӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны ӕрӕвнӕлдтой уалдзыгон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Ныры онг байтыдтой 98 гектар хъӕбӕрхор, 600 гектар та фӕззыгӕнд. Бахуым ӕрцыдысты 200 гектары зӕххытӕ ӕмӕ ацы бонты фӕнд кӕнынц хъӕбӕрхор ӕмӕ мӕнӕу байтауын. Хуым кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой Знауыры районы дӕр. Фермертӕ ифтонг сты сӕрмагонд техникӕйӕ, фӕлӕ уыдон арӕх фехӕлынц. Районы ис фараст тракторы, фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ фылдӕр сты хӕлд. Техникӕ ис, зӕронд техникӕ сты. Сӕнӕбон у имӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ фӕкӕсӕм, кӕмӕдӕр цыдӕр запчасты. Хицауадӕн нӕ хицауадӕн дӕр сӕ сӕнӕбон бирӕ цымдӕрты чуӕччигӕр валия войнӕн ӕххуыс кӕнынц. Техникӕ хъогыстӕм сӕгӕйдӕр у. Фермертӕ ӕмӕ арендатортӕ тынг тыхсын кӕны техникӕйы цухдзинад. Ногӕн дӕр тыхсын, нӕхӕдӕг дӕр тыхсын. Техника куы нӕ кусат саразӕн. Бирӕтӕ нӕ бамбарынц, бирӕ нӕ не мбарын, мӕ хафт кӕрӕдзи мидӕг сбӕмбуйдон. Хъӕуы хӕдзарады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрды ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр алцӕмӕй кӕронмӕ бакӕнын. Республикӕйы районты дӕр уагъд цӕуынц нывӕзтмӕ хаст цы мадзӕлттӕ ӕрцыд, уыдон. Фермертӕ мӕрмӕ хӕссынц сӕрмагонд хъацӕнтӕ. Химикон ӕгъдауӕй зылд цӕуы бирӕазон зайӕгойтӕм дӕр. Сӕ зӕрды ис ацы куыст дӕсбонмӕ бакӕнын. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом ӕртыккӕгӕм апрелы Знауыры районы уыдзӕн асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 14 градусы, ӕхсӕв 4. Дзауы районы асӕст, бонӕй 14 градусы, ӕхсӕв 4. Къуайсайы дӕр асӕст, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕв 0. Ленингоры районы асӕст, рауардзӕн къӕвда, бонӕй 13 градусы, ӕхсӕв 6. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвал дӕр асӕст, рауардзӕн къӕвда, бонӕй 14 градус, ӕхсӕв 5. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.